ljudi, danas igramo Resident Evil 4. Ovdje sam zombije sve poubio. Dvije dobre stvari, igramo u fullscreenu i ne lega mi. Znači, to je preodlična stvar. Idem tu po bombu. A, pokupio sam je. Tu kada ćete baš dobiti ovu. Vatrenu. Jesam da vidim, jesam to pokupio ovu. Čekajte. Da, ovo moj prijatelj nije mogao pokupiti. Pa sad ako gledaš ovo, gledaj. Najmo da gledaš. Šalim se. Da gledaš. Oprosti, evo još sam mikrofon pojačao. Evo ga. Evo to je to. I kasnije si samo uzmuješ, vidiš. Evo siđem vam. Ne! Ide meni jedan od težih dijelova zato što igram na tipu policije prezeznuto, a to je kamen. Ili kako moj prijatelj zove kuva. Ajde. Evo tu gore ako možete malo vidjeti. I've seen this thing before. Znači vidio je ovo prije. Džubre. Ne možeš mi to napraviti. Da! Usput smo si odmah health napunili. Imamo 71.000, to je loše. Joj, sad će oni debili dinamitima. Oproste mi, ali stvarno ovo su mi potrebne stvari. Sad mi nešto počelo legati. Ja to profesionalno pređem. Sad se pođem. Odi tu, odi. Umre i ovaj majmo. I već imamo 36.000. Da si na ovo sve posložimo. Mada sad ćemo dobiti bombu koja eksplodira. Sad ćemo upoznati jednog mog prijatelja koji se zove Big Cheese. Aha. Tako je, nema niko. Ovaj video će biti možda malo tu. Ma neće biti. Idemo sam do onog klika. Da, to kad dobijem, to nećemo prodavati. Jer jeftino će. Bolje ovako viš kombiniram i onda kasnije dobijem 20.000. A to će biti već moja Big Cheese, dosta dugo trajalo opet. Više mi se isplati zato što mi tad treba i više para.
pak stinga. Subscribe-ajte mu se, puno meni bi puno značilo. Sejvat ćemo, mada idemo spasiti ovo i sa serijom, nema veze. Ništa pozor. Eto ga. Bičica. Sad ću vam odmah dat preporuku za kupnju. Ajme. Čekajte. Tu ne. Evo ga. Evo pogledajte ovaj video da upoznate. Ovo je Luis. Luis je. Little rough, don't you think? Sad će doći Big Cheese. No. You? To jest, ovaj to jest Mendez. Gospodar sela. I have only one very important question. Do you got a smoke? Got gum. Perfect. Nemoj Big cheese. What? Šta se ovaj prebudio? Malo je mrtav. Sad smo se onasvijestili. Tu nećeš svesti snimati. Snimao ovo već 6 minuta. Ali već malo prekinuti. A nećemo još. Idemo još sam kupiti stvari pa snimamo dalje. Feeble humans. Let us give you our sad nam evo, ovo je taj virus o kojem ću vam kasnije pričati. Sad ću nam dobro izgledati. Naravno nećemo postati zombi. To je sad ovi se probude. Zapravo još će. Ovo je C2, gospodare. Glavni boss u igri si. Dobro, sad ću se probuditi i pričati. Ovo još pogledajte. Kako gadno pao. Aj čao Luis, ne bi mi pomogao. Kaže se hvala. Ovo mi najbolje. It's Leon. Sorry I couldn't get in touch sooner, but I was a bit tied up. You're okay, right? I'm fine. There was a male civilian held captive. According to him, Ashley's in a church somewhere. What happened to him? He managed to escape. Do you have a fix on the location of that church? No. But apparently there's a secret passage in the village that leads there. I'm heading back to the village. Wow, nema nigdje tijela. Metke si mojem uzeti. Da, sad i bolje izgledamo. Znači, ovo je taj predavač. over here. To je moj stari prijatelj. Evo, ovo su metci za snajper koji ćemo kupiti. Ovdje si idem sam stvari. Sad idem na prokvate mostove. Zapravo ne idem u drugu ću epizodi toga. To je ovo, upoznajemo, kako smo niš pričali. Sad ću vam praviti stvari, ovako. 6 pajnela za 12.000, odlično. Ovo za 10.000, ovo ne. Aj čao. Red head. Oho! Dosta. Welcome. What are you buying? Thank you. Još rajstvo moramo kupiti. What are you buying? Thank you. Ne. Ne želim to kupiti. Come back anytime. Znači nećemo kapasiti zato što je to sve bez veze. Znači to je to za koju već epizodu? Čekaj.
treća sad četvrta. Hvala vam puno na gledanju, doviđenja, do idućeg videa.